Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым парламентым щытепсэлъыхьащ сабий садхэр закон пыухыкӏахэмкӏэ къызэгъэпэщыным. Семинар зэӏущӏэм кърагъэблэгъащ республикэм щыӏэу сабий садхэм я унафэщӏхэр. Статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, блэкӏа илъэсым ди къэралым цӏыху миллионитӏым нэблагъэ дунейм къытехьащ. Къалъхуар нэхъыбэщ дунейм ехыжам нэхърэ, жиӏащ вице-спикер Саенкэ Татьянэ. Икӏи абы кърокӏуэ сабий садхэм щыӏэ щӏыпӏэхэм къахэгъэхъуэн хуейуэ. Нобэ Къэбэрдей-Балъкъэрым зи школ кӏуэгъуэ нэмысауэ минийм щӏигъу щыӏэщ. Сабий садым чэзу щытщ. Щытыкӏэм зедгъэхъуэжын папщӏэ садыщӏэхэр доухуэ, курыт еджапӏэхэм гупхэр къыщызэрагъэпэщ, ипэкӏэ садхэм ейуэ щыта ӏуэхущӏапӏэхэр иратыж. Мы ӏуэхум теухуауэ упщӏэ щыӏэхэр адэкӏи зэфӏэтхын папщӏэ егъэджэныгъэм теухуауэ щыӏэ законыщӏэхэр фӏыуэ зэпкърытхын хуейщ, щыжаӏащ зэӏущӏэм. Къызэхуэсахэм къаӏэта упщӏэм хуэгъэзауэ чэнджэщ пыухыкӏахэр иратащ. Урысейм антимонопольнэ службэмкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щиӏэ и управленэм пресс-конференцэ щрагъэкӏуэкӏащ 370 гъэм я лэжьыгъэм кърикӏуар, апхуэдэу гулъытэ лей зыхуащӏхэр аращ нэхъыбэу зытепсэлъыхьар. Къэрал заказым и закъуэ теухуауэ управленэм тхьэусыхафэу щиплӏ къагъэхьащ. Хъыбар ирагъащӏэ, тхыгъэ хуагъэхь, хабзэ къызэпаудхэм теухуауэ ӏуэху къаӏэт, рекламэхэмкӏэ, къэрал заказхэмкӏэ законым темытхэм ядолажьэ. Ноби антимонопольнэ службэм и лэжьыгъэр нэхъыщхьэу зыхуэунэтӏар ӏуэху къаӏэтым я бжыгъэракъым, атӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи нэсу а ӏуэхухэр зэфӏэхынращ, жиӏащ зэӏущӏэм щыщӏидзэм управленэм и унафэщӏ Пшыншэ Къазбэч. ФАС-м и управленэр мардэ пыухыкӏахэм тету мэлажьэ, апхуэдэ законхэм цӏыхухэри, Хьэрычэтыщӏэхэри ӏуэхущӏапӏэхэри къахъумэ къудейкъым, атӏэ ар къэралыгъуэм и лъабжьэщ. Блэкӏа илъэсым управленэм къагъэхьащ мыхъумыщӏагъэ зэрахьам теухуа тхыгъэу 93, ӏуэхуу 53 къаӏэтащ. Рекламэм теухуа хабзэр къызэпаудауэ ӏуэхуу 92-м хэплъащ, абы щыщу процент блыщӏыр мылъкум, апхуэдэуи медицинэ ӏуэхутхьэбзэ цӏыхухэм яхуэщӏэнымкӏэ рекламэхэм хабзэхэр къыщызэпаудащ. Управленэм и лэжьакӏуэхэр щӏэх-щӏэхыурэ районхэм, къалэхэм макӏуэ, зэӏущӏэхэр щрагъэкӏуэкӏ, хьэрычэтыщӏэхэм йопсалъэ икӏи Къызэрыхагъэщамкӏэ, апхуэдэ зэхуэсхэр икъукӏэ сэбэп мэхъу. Пресс-конференцэм и кӏэм антимонопольнэ службэм и унафэщӏым журналистхэм я упщӏэхэм жэуап иритащ, управленэм и лэжьыгъэм теухуауэ яӏэ ӏуэху еплъыкӏэри зэригъэщӏащ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏым телэжьыхь и ӏэщӏагъэлӏхэм гъатхэ губгъуэ лэжьыгъэхэм зыхуагъэхьэзыр, псом хуэмыдэу гулъытэ хуащӏ жылапхъэхэмрэ дагъэгъэсыныпхъэхэмрэ къешэлӏэным, техникэр зэгъэпэщыжыным. Мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэм къызэритымкӏэ, мы гъэм гъатхасэр щӏы гектар 792-м щрагъэкӏуэкӏынущ. Ар блэкӏа илъэсым зытрасам щӏегъу. Хьэцэпэцэр щӏы гектар 722-м щытрасэнущ, сэхураным иубыдынущ гектар 192-м щӏигъу, кӏэртӏофыр щӏы гектар 7,000 трасэну я мурадщ. Хадэхэкӏхэм хухахынущ 70,000. Хозяйствэр псори жылапхъэхэмкӏэ къызэгъэпэщащ, къет ведомствэм. Къищынэмыщӏауэ, республикэр хьэзырщ Урысейм и адрей щӏыналъэхэм нартыху лъэпкъыфӏу тонн минибгъу ирищэну. 770 гъэм елъытауэ мы гъэм вэн-сэным процент блыщӏкӏэ хэхъуэнущ, къет республикэм мэкъумэш хозяйствэмкӏэ и министерствэм. Урысейм щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмкӏэ и министерствэм игъэнэӏуащ къэрал университетхэм щӏэтӏысхьэну хуейхэм ятыну экзаменхэр. Гъэ еджэгъуэщӏэм щыщӏэдзауэ щӏэныгъэ нэхъыщхьэ щрагъэгъуэт ӏуэхущӏапӏэхэм апхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр иӏэу еджакӏуэхэр ирагъэблэгъэнущ. Дауикӏ, хэлъхьэныгъэщӏэм езы ныбжьыщӏэхэр щыгуфӏыкӏакъым. Егъэджэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэ зэрыхалъхьэнур зэман куэд хъуауэ жаӏэрт, ауэ абы адэ-анэхэри еджакӏуэхэри зэгуигъэпырт. Мэзкуу дэт языныкъуэ еджапӏэхэм щыщӏэтӏысхьэкӏэ ят экзаменхэм зэхъуэкӏыныгъэ халъхьащ. Апхуэдэщ МГУ-ри, Бытырбыху дэт университетри, нэгъуэщӏхэри. Налшык дэт епщыкӏуплӏанэ гимназием есэпымкӏэ ЕГЭ-м зыщыхуагъэхьэзыр экзаменыр ят. Экономикэ унэтӏыныгъэ зиӏэ классымкӏэ, дауикӏ, есэпращ нэхъыщхьэр. Къэкӏуэну илъэсым ятыну экзаменхэм хэтыну ар хьэмэрэ зэрахъуэкӏыну, ар зыми ищӏэкъым. Мы гъэм еджапӏэ нэхъыщхьэхэм щыщӏэтӏысхьэкӏэ ныбжьыщӏэхэм ятыну экзаменхэр абыхэм я сайтым мыгувэу къытрадзэнущ. Къапщтэмэ, экономикэмкӏэ еджапӏэ нэхъыщхьэм щеджэну мурад зиӏэм итын хуейщ урысыбзэр, тхыдэр, обществознаниер. Зэрытлъагъущи, есэпыр хэтыххэкъым. Университет нэхъыщхьэхэм сыт щыгъуи щӏэтӏысхьэну хуейр куэдщ, зэхъуэкӏыныгъэ халъхьам ипкъ иткӏэ иджы ар нэхъ гугъуж хъунущ. Мы зэманым щыщӏэдзауэ зызыгъэхьэзырын хуейр ныбжьыщӏэхэмрэ абыхэм я адэ-анэхэм я закъуэкъым, атӏэ курыт еджапӏэри зэман кӏэщӏым къриубыдэу и программэм хэплъэжын хуейщ. Зыгуэр пхъуэжкӏэ мыхьэнэ иӏэжуи къыщӏэкӏынкъым, егъэджакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, илъэс пщыкӏузкӏэ еджа ныбжьыщӏэм схуэтынущ, схузэфӏэкӏынущ жиӏэу и фӏэщ хъун хуейщ, езы еджакӏуэхэри арэзыкъым. Дэ предметхэр псори зэхуэдэу дджыкъым, языныкъуэхэм нэхъ догугъу, къыхагъэщ школакӏуэхэм. Республикэм и университетхэм зэхъуэкӏыныгъэр зэрылъэӏэсар мащӏэщ, филологиемрэ педагогическэ факультетхэмрэщ. Зытрагъащӏэр лъэпкъыбзэхэращ. Университетым зэхъуэкӏыныгъэхэр къэкӏуэну илъэсым хилъхьэну аращ. Къапщтэмэ, нобэкӏэ цӏыхухэр мыгузавэми хъунущ. Урысейм и еджапӏэ нэхъыщхьэхэм. щыщӏэтӏысхьэкӏэ ят экзаменхэр зэрыщыту къэнэжащ. Мыарэзыныгъэ куэд зэрыщыӏэм къыхэкӏыу министерствэр ӏуэхум хэплъэжащ икӏи щӏэныгъэ нэхъыщхьэ щрагъэгъуэт еджапӏэхэм унафэ хуащӏащ блэкӏа илъэсым еджакӏуэхэр зэрыщӏэтӏысхьа мардэм тету мыгъэрейри ирагъэкӏуэкӏыну. Усэхэр, удз гъэгъахэр, уэрэдхэр Зыужь Урысей политикэ партым и щӏыналъэ къудамэм Налшык щригъэкӏуэкӏащ цӏыхубзхэм я махуэшхуэ къэблагъэм ехьэлӏа концерт екӏу. Кърагъэблэгъащ Хэку зауэшхуэм и ветеранхэр, тылым и лэжьакӏуэхэр, пенсэ кӏуахэр, зи къалэн зыгъэзащӏэу хэкӏуэдахэм я анэхэр. Я махуэхэр яхуэдэхэну, узыншагъэ яӏэну дэтхэнэри хуэхъуахъуэрт, псалъэ гуапэхэр дэнэ щӏыпӏэкӏи къыщыӏурт. Налшык къалэ щыӏэ ветеранхэм я зэгухьэныгъэм и унафэщӏ Абдулаев Мустэфа къыхигъэщащ цӏыхубз ӏэкӏуэлъакӏуэхэм Урысейм и тхыдэр къызэрагъэщӏар икӏи нобэ кърагъэблэгъа цӏыхубзхэм я пащхьэм зыкъыщагъэлъэгъуащ республикэм и къэфакӏуэ гупхэм, уэрэджыӏакӏуэ цӏэрыӏуэхэм. Ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Фобос центрым къыбгъэдэкӏ метеохъыбарым къызэригъэлъагъуэмкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэр техьэ текӏщ, хуабэр градусибгъум щынэблэгъэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ градусыр нолым щытетынущ, Тырныауз къалэми хуабэу градусий щыщыӏэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ къыщешхынущ, хуабэр градусийм щынэсынущ. Зы градускӏэ щынэхъ хуабэщ Прохладнэ, Май куейхэм. Тэрч, Лэскэн районхэм къыщешхыну хуагъэфащэ хуабэр градус пщыкӏутӏым щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау жылагъуэми пшэр техьэ текӏщ, хуабэу градусих щыщыӏэнущ. Республикэм и къалащхьэми пшэ щытелъынущ, хуабэр градусихым щынэсынущ.